Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya tampil di musik gitar rekor dengan dua sekawan. Saya Syarifudin bersama Rompis Gendang. Jangan lupa subscribe, share, like, dan komen. Ya, selamat ki maring kalinga lagu-lagu ceritana Datu Amani. Oke. Kalingane mari jenggu karang mani curita iya mi curita karang pasalan naroda tuwe nada tuwe tungeng amani anda me manije tahun nanagang kana mabini di paga kasih anak nana cara kabatu ratui jokai macene cende sama datung datui ni macene rilala kampun nase komo enarun tuni adu natali wali walopona lau memang ni mari lau lawan nina tong juma ena tujuna agulopoe hemati memang ni roda tue oku aku mako sae anam memang ni je tau kunagang kana sila baini paga kasih atata iya mi je parilau kunareko angkamu ya anakku urwane ujajiang de upakare sore sebari nasil lema parintah okolala kampung na poan dirobainena iya ko andre tunaku burone mujaji apa kesingi piarana papa daula wacala enako makun remu jajiang ajamu pasti tarupa wangkan rewa pole sumpe
talung pulang Purana je marilau sama na tong datue Maginang karo salamat takomon rui darana Enagan apa tampulan nama pagujuni datue Nama pangujulau sumpanaya to mina puasangi Sama naro baine nanaria sengi andi ati engkali ngendi madecing Kojo kakalau sumpah Kurone mujaji yang pakesingi piarana Parena selema parintana okola lana kampungnya Ajamu pasita rupa wangkan rewa pole sumpah jo kami menidatu Kumurla sewani yenagala memani ulam mega Narapi asera ulat tangkun nabaini nadatu Sera ulang ang kami manisan roe pasilele tampuna sama naruan di ati bene na tungadu nama ko malosowani mimanan ni baine na sama na tungadu nama kunrai na jajian Namaku tanean di hati Gilipo wangisan roe na ilin me maje pusan runa agame maje anakku Urwane gamakun rai Mati me manisan roe Kolau iya muna macari pena cokana macari pena kanjana nama kunrai mujajian Kenapa terian di hati mati memanisan ruena pua bagi jemu teri
Nakun raimu jajian napa mate andi hati napa sengat datue naku urone lau jaji yang upaka singi piarana bare nasile je maparentana o koilalana kampunge Yamina pasang kaku makun relau jadi yang ajamu pasti tarupai Nana sama nada tupuana kaya wasamari cik baja memakuile ko tarim paseng mele nata terre pa igandunge mupaturung pa kampunge ngapa musurung malaau Narita tena gandung na turun mana ni pakampung lau mangolo kondi ati mabere ada makeda puaku de andi ati agame maje palalu anapa mate andi ati Iya milo pasang aku nasaluru je pakampungnya kono tarim pasi yang enak joka mana ko malau nama kabur wala suji pada malau angka mana ni je pule nama kabuli wala suji jadi ni wala suji ya nama de mana di pakampunge angka memang angka tempu narapi malalam penni Rapi ni lampan ni nama kadani je andiati idi memang je sanroe nasi kiranya sangana tu napai pendre wala soji napa memang layali rang di tengah tasi angka ameda tu pun anak ajakmu je minta balik tujuh mataya nana tara pasani watuiro narapi ni tanga beni
Nari pendre wala suji enai siki ratoni asang ria sengeroi bese. Nari pendre nai asanana oko na wala soji lai pendre katoni bokong lai pendre katoni susuna andrange tonga jeroti kurame malai pendre kang nari dendre na watwero ale na ima ibasilo ko irina kasi ena sokang nilaw saliwan na po ibong mamaraja. Nagalani ulami ganama bulan-bulan di labana esaman yandi basi oko je wala soji pakka meman ni baja na batoa memapulena angka meman nanang katimpu iya kupule liwasana Poleli wasanna ajumata bumi jenan re majeko telu alun nana mamba iya juta bu Mandre agu tabu iya me mapatu nai nuko pole bosilo poe ena luru siwa juna na pani na parawena nai nuto ngasiro ibasena makomo lasowani narapini umur na sapulo ni siditau Sapuro ni sidita macawi tongan ni pulau Jawa na cara ka batu latui angka tahu mana mak bale oko me majetasi Ceko mo ama bale na tuju mate wala soji Naya me matau manang na pasangin impise Lau malay wala soji na angka me mamakun rai Rio patau manang
matau manange enaren rengi wali soji loko wirina tasi na panin na pendre bola mindre me mani bolai alena tungang ibasina sekumu mindre na bola enamun ro memang di kira-kira 10 tungang asuh cara kabatula tui cara kabatula tui na angkaya na datue datue na basu jawan lau memang lima pabite uku je Jawa bulana tau manang nama tengah je mabite imanu enana pacamei base uku yolo na bempae matangang came nama bite tunang manuna cenga irandi wasuna 7 mata riwatwiru samana royandi besi samana ko came nama tapa pada ulangnya ia bawa ni sapau nagagama kundrai samana tongalau puji ko purawi kasilau 7 mata ia nak namanang dena jampang manuna sifat darah si sedena gagana jampang sekomo waro larina la baso jawana iyalah tuko bulana napuang iratu kona iyo datu aku wasame tame mato napuame loro pabenia de pagagalau puji ia puamaku kuena angkana makun lau puji na tatumpun ni baku taku capuni pangiloro Yana kula bacur jawana ke game mangitu junna nama kunrai mukoji Karena pasar datu nama pangu dunia
mejo kanana latu bola nama nange ematar mendre bola nama berselangi natama bari bere salana to dame mangida tuwe ina makalo lutau manang ina agaro pua paralu na makada ni jeda tuwe angka gare memang anak tanah sama naroma kundrai malada jenna puji samana labacu jawana pasurong aloko mai pasurong aloko mai makaroro tau manange napale kenendi ngasiri memanayan basi nasurmu datuwe dina meloan di basene kali nge papasana tu indona angka gare pada pun reina angka je pada ronena samana tu ngedatu hukumanya tanah jawana ya ulu kia aje emasuan di basi makadani jeda tuwe na puang itau manang na peko bate mu iko dendre ena angka makundrai mu jadi yang na tau manamu sana makadai tau manange cara kabatulatu winalau maje kasima pikang kena runtu kawala suji runtu memang awala suji nau wada peri wala suji nama kundrai senai lalong ya naturo ilalang hawe nama kada siroda tuwe nigame maro asana napang mate tau manangin dia semian di besi dara pasani datuwe tama memang nila lamana saja tanda tau lain dimana saja anak kuna anak na pada roniku datuwe tongang ngamani kabatulangi watwero narialai andi basi nari bawana jelau na uku bola na datuwe bolana tungada tuena riol lila baso Jawa nariol lila baso Jawa nama kadani jeda tuwe iya naga
ga upoji len na campuni puacinaku. Matene datu na koye makun rai mau puji tarapasani je kasilai paselo masa pusi sesapi semuyan di besi. Tarapasani watero na turun manan di pakampungnya parentana roda na pada laut ni mana au kesamaan aja raya enak kurang ni wala suji. Kamanan ni au enak jadi mana wala suji letete keni je gendra sama na je andi besi si bawa andi basu. Napa memang ni je kasih naik pabot pinaro dua masa posi sampurna memang nilai paboting talumpan ni purana buti si puji lada baine nanalat tuto ni cerita. Iya, ini nangi ceritana Datwi Amani. Jadi ya sekian, wassalam dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.